И мы знаем номера автомобилей, на которых приехали организаторы Бучи. Лукашэнка назваў трагедыю ў Бучы добра спланаванай акцыяй Украіны. Это была хорошо спланированная акция, чтобы показать агрессивность, кровожадность, убийцы россияне и прочее. Ничего подобного там не было, и мы знаем, кто это делал. Лукашэнка, у адрозненне ад беларускага народа, цалкам падтрымлівае ілжывую версію Пуціна і адкрыта ў гэтым прызнаецца. Але амерыканскі журналіст Саймон Шустер паспрабаваў сказаць, што не верыць у такую хлусню, бо асабіста быў на месцы трагедыі. Вы упомянули Бучу, я там был Знаю, сразу, знаю, сразу после что. А что, освобождения. и что, вы не в курсе Во время дела, как оккупации? это Нет. делалось? А мы были в курсе Сразу, дела. сразу после. Да, ну Вы расскажите не вот ваше Ну видение. да, а там все не так было, как показывали. Больно это слышать. Я своими глазами видел эти Тела. зверства, тела. Да, подождите, зверств вы не видели, вы видели тела. Да, тела. Тела и Лукашэнка ў імгненне вока завёўся, але далей Шустер адкрыта канфліктаваць з палітыкам не стаў і пераключыўся на іншую тэму. Я общался Послушайте, с людьми, на которые войне там были. очень просто взять тела, это кощунство, конечно, но война есть война, как вы сказали, связать руки сзади и бросить на улицу. Невозможно это? Я лично в это не верю. То есть я, Так ну, дело же я не в видел, вашем. что я видел. Не в вашем Но личном. я знаю, что Владимир Путин заявлял, что вся Буча — это фейк. То есть я так понял, Фейк. что вы солидарны с ним. Вот. Абсолютно, потому что мы конкретно, наши спецслужбы конкретно обращали внимание Запада на некоторые вещи. Вы замылили их. Хорошо, я понял вашу позицию.